tanglo. Lasi halabangso ruini angbong ASHA klembangpi lapen akaprek kaprek se kelang asaikhi atum monit ahem hem kevangji ahut la aber kejongpon angthek kedo atum anta chepaklangdunji aphan Karbi Anglong District Leprosy Officer pen kachiningri padikrimlo. CE akeso mate leprosy aputhak akachini nangji alam lason henlo. CE akeso kosonsi pangthekpo? Anerlo mate the-angdang hem arlo along majok ta pathekdun longle adimsi cheklangdun nangji lapen kepangthek nangji ke lason henlo. Areng angpram, areng along lokpai, etpai lapen erhang ason doji. Lason angpram asapsap the-o-o tahai lapen adim elongvet mate do-o tahai. Angpram along thiklak ason doji. Angpram along ingthakthe lapen sota sosedetji. Areng along vangprok prak kanghuphap doji. Lason angthek ke ano lapen amahang alongsi